Bonjour à tous, je vous propose une petite capsule pour vous parler de l'outil bibliographique qui s'appelle Zotero. Zotero ainsi que l'add-on Zotfile qui permet de mieux archiver et mieux retrouver sa bibliographie. Donc tout d'abord, Zotero est un logiciel de gestion bibliographique libre et gratuit. Bonne nouvelle. Pour cela, je vous présente une petite vidéo de présentation pour vous aider à l'installer, le paramétrer, rajouter la donne Zotfiles que je vous avais proposé tout à l'heure, et puis vous montrer un petit peu les petits tips que moi j'utilise pour essayer de m'organiser le mieux possible avec Zotero pour ma bibliographie. Donc tout d'abord, pour installer Zotero, très simple, il faut aller sur l'adresse zotero.org. Je vous ai mis le lien ici, donc le lien qui est ici. Vous mettez aussi dans votre moteur de recherche Zotero et vous trouverez très facilement le site internet. Vous allez arriver donc sur une page vous présentant Zotero et vous demandant si vous voulez télécharger ou pas. Alors moi je vous conseille de donc télécharger. En appuyant sur le bouton télécharger, vous arrivez sur une autre page Zotero avec deux options. Donc soit Zotero 5.0 for Windows, parce que j'ai téléchargé sur Windows, mais on peut aussi avoir sur macOS ici, Linux, pour ceux qui veulent, en 32 bits ou 64 bits. Donc c'est plutôt multiplateforme et assez simple à utiliser. On a une autre option, c'est mettre le connecteur de Zotero à votre browser, et je vais vous en parler un peu plus tard. Donc on arrive sur cette page, on clique sur Download Zotero 5.0. Ensuite, pour l'installation de Zotero Connector, en fonction de votre browser, il y a des connexions. Par exemple, pour les utilisateurs de Mac OS, on a un connecteur aussi avec Safari. Et il me semble qu'il y avait un connecteur aussi avec Firefox. Pour simplifier les choses, je pense que vous pouvez utiliser facilement Chrome, qui est le petit logo ici, pour associer Zotero Connector et utiliser donc Chrome pour vos recherches bibliographiques sur PubMed par exemple ou autre, et ça permettra de lier votre page internet avec Zotero pour faire votre bibliographie. Alors, une fois qu'on a installé, il faut se créer un compte Zotero. Très facile, on va donc sur toujours la page zotero.org et on va aller sur Register ici pour se créer un compte. Donc il faut remplir le formulaire pour créer votre compte avec votre adresse mail, votre mot de passe et tout ça est parfait. Alors si jamais vous trouvez des difficultés, sachez que la communauté scientifique a traduit les pages de Zotero qui est un logiciel qui est sous langue anglaise. Mais vous pouvez donc trouver d'autres informations d'aide. D'abord, il faut sélectionner documentation ou taper sur l'adresse www.zotero.org/support/. On va arriver sur la même page. Puis après, sélectionner la langue française, pour avoir accès justement à des pages traduites qui peuvent vous aider. On peut aussi aller sur les pages anglaises qui sont très bien faites, assez simples, très didactiques. Vous verrez que quand vous sélectionnez la langue française, certains éléments seront traduits. Parfois, on a des mises à jour qui sont faites et parfois des traductions qui ne sont pas terminées. Bon, pas de souci. Nous allons maintenant donc passer à l'installation de l'add-on Zotfile. Pour cela, il faut se rendre sur Internet, sur la page de Zotfile, à cette adresse-là, donc http://zotfile.com.
Et donc vous allez arriver sur la page de droite. Vous pourrez donc télécharger le petit add-on Zotfile en cliquant sur Download. Si jamais le téléchargement ne commence pas de souci, vous faites un clic droit sur Download et puis vous choisissez l'option Save Link As ou enregistrer le lien vers. Et donc vous pourrez télécharger un fichier qui va se nommer Zotfile 5.0.16, puisque là c'est la dernière version. Ça peut être une autre version dans quelques temps. Donc c'est ce petit fichier .xpi qu'il faut télécharger. Vous avez sur cette page-là aussi des instructions d'installation qui sont en anglais, mais je vais aussi vous montrer comment le faire facilement. Donc une fois qu'on a téléchargé, on ouvre de nouveau Zotero, on va dans le programme Zotero, on sélectionne Outils, puis Extensions. Quand la fenêtre Extension s'ouvre, il faut sélectionner la petite roue crantée, et puis on sélectionne ensuite Install Add-on from File, et on sélectionne à ce moment-là le petit fichier Zotfile 5.0.16 que nous avons téléchargé. Puis après, nous voyons le petit add-on Zotfile qui s'installe. Tout fonctionne, bravo. Donc je vous remercie pour avoir écouté cette vidéo qui explique comment installer Zotero et puis Zotfile. Si vous avez des questions, n'hésitez pas. Vous pouvez me contacter sans problème. Et puis si vous voulez en savoir un peu plus, comment après utiliser Zotero et puis comment indexer sa bibliothèque via Zotero, il existe aussi une autre petite vidéo qui répond à cela. Je vous remercie et à bientôt.